Hia en 2026, Januoa, en, woo väl es daut vondoag? 14. So, wow, wie sent aul en 2026 bennen. So, welcome here. Schauft aula, sitt aula goot. So, wie woaren hia een kjlien bät wachten, komt nenn, wie haben mau de Notification jekjräajen. Wie woaren vondoag een powerful teaching haben, there you go, mie sitt soo, schauft aula. So, mol seenen, ekj well hia bloos dit aunmoaken. So, praise the Lord. Yeah, looks like everything is going good. Well, good evening here. Hia von Apostle John and Teacher Anna. Hia von Mexico. Sea, sea welcome hia. Wie doonen hia en soo tus, nich groot, daut wie hia em Studio sent. Daut deit een bät dicht bie, saul ekj mie een kjlien bät moaken, ooda de Kamera een bät moaken, daut mie eena sitt. Okay, very good. Wie sent hia soo gaunz excited met junt toop hia mea lieren von wäa Jesus es un waut wie kjennen doonen, wan wie een Christ sent. Eent, wuarom wie dit Studium tus oppstalen, daut wie dit, daut Menschen kjennen weeten, wäa see wieren en Jesus, nä? Because wie doonen en de Kjoakj, daut wie lieren, doa sent wie mank, oba dit somewhat om de Menschen een bät oppfreschen. Okay, waut hab wie jelieet? Waut sent wie opp dise Welt? Wäa sent wie en ons perseenlichet Läwen? Un vondoag hab wie eent, sea well, wie sent en ons 21 Doag von Fausten un Bäden. So, daut es, wäa emma met ons toop deit, ekj well bloos sajen, welcome. Daut es nich leicht, oba daut es daut wieet. Nich soo? Daut es nich leicht, oba daut es daut wieet. Daut es daut nu trajchtstalen, nich daut daut wieet, jo? Eena säd, waut ekj junt aul säd, waut haud eena jesajcht, 21 Doag Fausten, waut wia daut? Daut feelt sikj krakjt soo aus Josua, wan dee em Kjrich jegonen wia un de Sonn stonen jehoolen haud, nä? So. Dee rät von Spätste, de Miracle, wie wieren trigj von Josua, jo. So, de Tiet jeit sea sacht, feelt sikj dan soo. Meist emma jeit et bosich, oba wan ekj 21 Doag Fausten, nä, dan feelt sikj daut opp eemol soo, nu blift aules stonen. Oba weet jie waut, daut es daut wieet. Ekj well junt eent sajen, waut ekj vondoag hieren deed von dän Harn. Un daut sajcht es dit, wie haben aul mearemol von jerät, Fausten, dan doo wie ons deemootjen ver Gott. Daut es, wie doonen ons deemootjen. Un daut sajcht es dit, jieda Christ, waut doa fausten deit un waut sikj deemootjen deit ver Gott, dän doaf hee nich deemootjen. Oba dee, waut nich fausten woat un nich deemootjen, dän mott ekj deemootjen toom dän brucken. Weet jie waut? Un hee säd, daut es soo väl leichta, wan jie junt selfst deemootjen doonen ver mie, aus wan ekj daut mott doonen, toom daut jie kjennen mie läwen. Un I don't know waut daut krakjt meent, oba dit es waut ekj hia. Un ekj well bloos met daut forwards gonen. Un een Varsch, waut ekj hia well bloos well junt haben, ver wie hia wieda gonen dan, daut es en Joel. En Joel wia eent, wua de Israeliten wieren, von dee jeschräwen steit. Oba dit wia eent, dit es en Joel, Kapitel 2. Joel, nä? Joel? Waut wudd daut opp Dietsch sennen? Joel. Joel? Okay, Joel, Kapitel 2, Varsch 12 un 13. Dit sent Varschen, sea powerful, de Varschen, oba daut sajcht es dit. Nu kjenn jie noch trigjkomen, sajcht de Har. Un wie motten aun denkjen, de Har, dee deed to de Israeliten räden, wan dee jesindicht hauden, nich? Dee wieren jäajen Gott jegonen. Oba hia sajcht dit: Nu kjenn jie noch trigjkomen, sajcht de Har. Jäft mie jun gaunzet Hoat, sajcht hee. Jun gaunzet Hoat. Hielt un lot junt june Sinden leet sennen. Un fangt aun to fausten. Komt met een jebroaknet Hoat un nich met een verädenet Kjleet, komt trigj no dän Harn, junen Gott. Hee es jensich un jnädich, hee es jeduldich, hee es leef, hee es truhoatich, leeftolich un hieet leicht opp met strofen. Weet jie waut, dit sent soone powerful Wieed, wan dit haft mie hia hiel jeteekjent. Dit sent Bibelvarschen, waut ekj emma wada läsen doo, wan ekj fausten doo. Ekj jleew, dit es, wan wie haben, sometimes breakthrough passieet nich aundasch aus derch Fausten un Bäden. I don't know, waut du feelst daut aun, oba mie en some Läwes, mie feelt soo, ekj mott fausten un bäden. Wan ekj fausten un bäden doo, dan meen ekj, daut näm ekj iernst. Wäa nich iernst nämt daut, weet jie waut, bie dän fausten un bäden, es daut sea, sea, sea schwoa, dee woaren daut nich derchfieren. Daut fieren bloos dee derch, waut daut soo meent dan. Besonda wan daut ieescht jeit en 21 Doag. Weetst du, waut du die feelen deist? Du feelst die auleen, du feelst die veloten, du feelst die, daut woat nirjens to Enj gonen, du feelst die soo, woo lang noch? Wuarom? Because du brakjst daut, wua dien Fleesch sikj maklich aun feelen deit. Dien Fleesch well emma Comfort han, dien Fleesch well emma äten, dien Fleesch well emma someone Frind han, dien Fleesch well sikj emma maklich feelen mank de congregation, wua du best. Un wan du fausten best, dan trakjst du die opp eemol trigj von dise Welt. Dan trakjst du die trigj, dan motst du opp eemol sajen, ekj saj mie von Äten auf. Un du weetst daut sea goot. Du motst die von Frind daut stoot, daut deist du dolla aufsajen. Du deist von Dinja, waut du die dolla aufsajen deist. Wuarom? Wan du sieekjst dän Harn sien Aunjesecht. Du sieekjst am sien Jesecht. Un doawäajen es daut soo sea wichtich, daut wie fausten, un besonda aunfangs Joa. Wie gonen en Joa nenn, daut met Fausten un Bäden. Un kjikjen, waut de Har woat doonen. Soo, jo, dit es bloos een Dinkj, waut ekj bloos well sajen. Waut sajchst du von dit? Daut es jetzt veschwoat fausten, wan wie auleen aun sikj feelen. Aha. Ekj saj nich, ey, wuarom daut ekj mie auleen jefeelt hab. Oh. Ekj jleew, daut es fa de Menschen veschieden. Es doano, aun waut wie ons hoolen un waut wie denkjen. Doano, waut daut stoakjste es ons Fleesch jewast, ooda doano, waut fa Charakta wie haben, nä? Wan ekj sie een Charakta, wan ekj met Menschen sie, dan feel ekj mie oppjebut. Un ekj jleew, doa deit hee mie krakjt aun daut Jroots, mott ekj dan, woa ekj en Test jenomen derch Fausten, nä? Jo, wie sent tus äare Säwen. Wie sent äare Säwen, that's right. Un mank Menschen sent, feelst die noch foaken auleen. Feelst die soo, du best, du hast eene Häad Menschen rom die un du feelst die auleen. Un ekj jleew, daut es krakjt derch Fausten un Bäden, woa wie derch en Test jenomen sennen, waut wie woaren doonen. Un eent, waut ekj kaun sajen, doa sent twee Dinja, waut en dien Läwen woat passieren. Du woascht hungrich sennen no Gott, ooda du woascht hungrich sennen no dise Ieed. Un eent von beides mott en dien Läwen operaten. Un eent woat, wan du hungrich best no dise Ieed, wan du bloos äten west un aul dit es, un du feelst die met daut rein emma, du sajchst, hia kjeem mie nich auf, dan es daut väl schwanda, daut du woascht hungrich sennen no Gott. Daut eena sajcht, dien Fleesch noch mol mott hungrich woaren, dan kaun dien Jeist noch mol jefelt woaren. Wan dien Jeist, wan dien Fleesch kjeenmol hungren darf, daut kjeenmol nich darf sikj aufsajen, sajcht hee, met soon Mensch es daut väl schwanda, daut dee sikj woat em Jeist fellen. Un ekj jleew daut. Nich mol bloos em Jeist fellen, met dän schwanda foadich to woaren. That's right. Because daut haft kjeen Charakta. Sien Well. Dit Restaurant jlikj ekj nich. Wan wie toop reisen, dan aules, dit well ekj nich. Daut well ekj nich. Ooh, un een Motel foaren, wan daut eemol nich krakjt de Bar haft. 100 Prozent rein es, oh, hia bliew ekj nich. Un met aules, met aules waut wie jebrucken derch Fausten. Un daut jeft Menschen, un ekj weet daut, daut jeft Menschen, soo steit. Un ekj weet nich, hia woat die Samuel veleicht, woat some von junt woaren veleicht bekaunt sennen. Oba daut jeft Menschen, wan hee hinjawäajes, wan daut Motel nich krakjt soo es, aus daut eemol, aus daut saul, dan woaren dee sajen, hia bliew ekj nich. Ooda wan daut Restaurant nich krakjt soo woat sennen, hia sie ekj nich. Ooda mott sajen, wan daut eemol een bät vestonen deit, hia mott ekj fuat. Ekj well junt sajen, dise Welt es Trubbel. Oba Trubbel darf nich aun ons aunschieren toom derchgonen. Oba Trubbel woat doa sennen. Waut doo wie doa dan met? Eent, waut ekj kaun sajen, wan wie fausten doonen, dan lia wie opp eemol hastich, daut wie daut derchfieren kjennen. Daut derchfieren kjennen. Wie haben opp eemol een Charakta, waut too stoakj es. Wie sajen, aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Un ekj weet selfst noch nich, waut mie soo sea jebroaken haft aus Fausten. Ekj wia von Aunfank soo stoakj, wua ekj oppwaussen deed, ekj wia rein emma soo, wan daut nich mien Wajch jinkj, dan wudd ekj doll sennen, dan wudd ekj oneenich sennen, dan wudd ekj sajen, daut mott mien Wajch gonen, wan nich, dan sie ekj beleidicht, wan nich, dan woa ekj rannen, wan nich, dan woa ekj aunawäajen han moven, oba daut mott mien Wajch gonen. Un Fausten deed opp eemol von ons Wajch no sien Wajch gonen. Von ons Wajch no sien Wajch gonen. Oba ekj well junt hia noch eent sajen von Hunga. Von een Hunga. Weetst du, hia es waut sea interessauntet Dinkj. En Lukas 15, doa wia de veloarna Sän. Waut jleew jie brocht dän veloarnen Sän trigj no Hus, no dän Voda? Dän brocht daut trigj, wäajen dän hungren deed. Dän brocht daut trigj, wäajen dän hungren deed. Horcht mol, waut ekj hia saj, dit wia mie gaunz interessaunt hia un soo. Lukas 15, Varsch 11 bat 32, daut es emma dee, daut es eent von de ieeschte Varsch, waut ekj mol denkj, aun dee wudd wia. Wan daut wia mie interessaunt, daut et soo enne Bibel jeschräwen deed. Oba Lukas 15, dän Kapitel 5, Lukas 15, Varsch 17 sajcht daut: Oba aus hee toom Besennunk kjeem, säd hee to sikj selfst: Woo väl jeweenelje Oabeida haft mien Voda, dee jenuach Broot to äten, jenuach Broot toom Äwajen haben, un ekj mott von Hunga omkomen. De veloarna Sän, wua hee sikj to seenen kjrieech, daut wia biem Hungren. Daut wia opp eemol hastich, hee must von dise Welt eemol een bät wajchkjikjen. Un soo schwind aus hee von dise Welt wajchkjikjt, dan kjikjt hee no sienen Voda. Un daut es waut Fausten deit fa mien Läwen aumols. Wan ekj ieescht von dise Welt mott wajchkjikjen, dan mott ekj no wäm kjikjen, opp wäm ekj mie kaun veloten. Un daut es opp Jesus Christus. Soo ekj well junt Moot toospräakjen. Wan du noch kjeenmol jefaust hast, komm met ons toop. Un doo, wan 60, doo een poa Doag. Ekj wudd sajen, wan du noch kjeenmol jefaust hast, doo werkjlich een poa Doag, ooda doo een Dach, ooda waut emma du west, oba du kaust daut. Ekj well die sajen, dit es wichtich, daut wie daut doonen. Ekj jleew, jieda Christ saul fausten. Wan wie läsen Matäus 6, doa sajcht Jesus nich, wäa emma doa fausten woat, dan woat dit passieren. Hee sajcht, wan jie fausten doonen. Waut meent hee doamet? Hee sajcht, jieda eena woat fausten en Christ. Oba sajcht hee, wan jie fausten doonen, dan doot junt dit, doot junt dit behaundlen. Fa däm wia daut, dee wist daut, jie woaren fausten. Fa de Juden wia daut een bekauntet Dinkj, fausten. Daut es noch emma vondoag dän Dach een bekauntet Dinkj. Oba weet jie waut, väle von ons Christen es een framdet Dinkj. Ekj wia, woo oolt wia ekj? Ekj jleew, mott sennen, ekj jleew, weens 24 Joa jewast, ekj daut ieeschte Mol hab von Fausten jehieet. Ooda woat daut ea sennen jewast? Daut woat ea jewast. Daut woat sennen met ea jewast. Wie wieren noch mau groot toom jleewen. Okay, wie wieren 19 Joa, doa wia 20, 21. Veleicht 21. 22 woat daut sennen jewast. Oba ekj wudd sajen, veleicht bie 22 Joa jewast, daut ekj daut hieren deed. Un ekj haud kjeene Idee nich, waut daut meent, fausten. Waut dee mie daut ieescht must explainen. Dee musten sajen, krakjt waut dit un dit wia, un dan aunfangen dan de Bibel to läsen. Oba daut es sea interessaunt, daut wie dit Kjoakjen, daut väle Kjoakjen, dee nanen daut nich opp. Wan see daut oppnanen, daut es een Plietschet. Okay, daut sent, like, oh, dit mott somewhere hia de Idee doonen. Ekj well junt sajen, daut es fa de Christen. Un Jesus räd doavon, de Jinja räden doavon, Paulus räd doavon, de ieeschte Kjoakj räd doavon, un daut sent wie vondoag, un soo sellen du un ekj doavon räden un ons om sikj Moot toospräakjen. Daut wie daut kjennen doonen. Wäajen wan wie woaren fausten un ons toopfoten, dan woa wie wausen, okay? Kort Wuat hia fa jieda een, fa mie, ekj hab dit jekjräajen. Fausten, dan woascht du wausen. Een gaunz kjlienet Dinkj. Daut ekj vondoag noch wia, ekj jinkj mie rom, ekj feeld mie noch een bät soo auleen. Ekj jinkj mie rom, dan opp eemol säd ekj wada: John, wan du woascht fausten, dan woascht du wausen. Un ekj deed met mie selfst hinja de Stroodäl gonen. Ekj go selfst met mie un säd, ekj mott Dinja endren. Daut kaun kjeena. Jo, daut es miene Froag. Oba dan mott see selfst met die räden un sajen, hey, you can do it. In Jesus' name. Veauntwuatunk. Jo. Ons selfst een Charakta to buen un Gott to seenen. Jo. Kjeen aundra woat, soo wan wie nich woaren fa ons selfst, sent wie kaputt. Doawäajen es daut, doawäajen jleewen Menschen emma, krakjt dit, daut es powerful, dee sajen, Gott es een Gott of control. Gott deit aules opp dise Ieed control. Wan dee deit, dan wudd hee ons nich veauntwuatlich moaken. Un nu haft hee ons veauntwuatlich jemoakt. Nu sajcht hee nich opp eemol, jieda Christ, dee mott fa 40 Doag fausten, wan nich, dan es et nich mien Kjint. No, dee jeft die frieen Wellen, oba dee weet, du weetst soo krakjt soo goot. Wan du ieescht lukewarm best, wan du die ieescht feelen deist, daut jeit aula auleen, dan mott een Dach fausten. Ekj hia es eena, weetst du, waut hee heet nich, daut es een bät een ooldra Maun, un stets, dee waut meist emma fausten deit. Dee duckat je emma, wan hee räden deit. Ekj vejät nich sienen Nomen. Hee säd, dit es een sea, sea deemootja Maun, waut ekj jeseenen hab. Dee haft groote Events aunjestalt un Gott haft groote Wunda derch dän Mensch aul jedonen. Oba hee säd, von Aunfank en sien Christenläwen, hee säd, jiedet Mol, wan hee wia en Lost nenjefollen, jiedet Mol, wan hee irjentwaut jedonen haud, en Trubbel en sien Läwen, hee säd, daut eensje, waut hee haud jeseenen, woo hee daut bräakjen must, daut wia met Fausten. Hee säd, wan hee haud wua Trubbel jehaut, säd hee, dan haud hee jefaust. Un hee säd, met daut haud hee sien Fleesch jewäsen, du woascht nich rejieren opp dise Ieed, de Jeist woat. Un daut wia mie interessaunt. Un dee faust, like, 40 Doag. Haft noch bie jrods 40 Doag jefaust, un hia, hee wia aun de Fausten wada. Oba daut es een Maun, dee sitt daut, daut es wichtich, daut wie daut doonen. So, yes, well wie fausten, well wie daut jleewen un well wie daut derchfieren, nä? Amen. En 2026, aunfangen met fausten un bäden, en de Lenj gonen met Gott siene Power seenen, woo dee en de Kjoakj woat schaufen. en ons Christen bennen. Ekj jleew, woaren groote Dinja passieren. Ekj expect groote Dinja. Ekj jleew, väle Jugend woaren frie woaren. Un väle Lenda woaren frie woaren. Eent von daut es Mexiko. So, in Jesus' name. Amen. So, un ekj frei mie sea, Vicente, dee haud vondoag een bät, mien Jung, wie schaufen toop, dan saj ekj doa, ons Jung, daut es ons, du best hia, weet nich. Un dan saj ekj doa bloos, väle von dee, de Präsidenten, dee jleewen nich aun Kjrich. Dee sajen bloos Heilunk un nich von Trubbels räden. Dan woa wie emma de Lenj komen. Sitt see enne Kjoakj. Jo, Heilunk un nich von Trubbels räden, dan woa wie de Lenj komen. Un säd hee, daut es waut de Präsident von Mexiko, daut es waut hee sikj utjäwen deed. Nich de Narcos, ooda dee waut doa soo sent, dee äare Trubbels oppnämen, dan woa wie emma de Lenj komen, säd hee. Un weet jie waut? Daut jeft bloos de Power. Oh jo. Dit Wuat haud ekj veleicht nich durft sajen, oba ekj saj junt bloos, dit es ons Trubbel hia en dit Launt un wie weeten daut rein aula. Dee doonen proowen aules äwanämen. Un nu sajcht dee, wie woaren daut nich oppnämen, dan woa wie emma met dee Fräd haben. Weet jie woo lang? Bat dee woaren äwanämen. Weet jie wuarom Christen vondoag enne Kjoakj nich wellen Sind oppnämen un nich oppnämen waut wie von Trubbel haben? Because dee wellen Frind sennen met dee. That's right. Un waut dee, een kjlien Stootje dan äwanämen dee de Kjoakj. Sind äwanämen, jo. Jo. Krakjt dee, waut daut dollste räden doonen enne Kjoakj opp Meetings. Praise God, daut wie nich en dän Harn sien Hus emma Dach fa Dach Meetings haben. Oba ekj hab jeseenen, woo see Meetings haben. Dee, waut daut dollste räden doonen opp de Meetings. Un sea väl, daut sent fleeschliche Menschen. Un wan jie dee froagen, daut ekj weet, wie väl Mana enne Kjoakj, wie een poa Mana, dee deeden bloos, dee äwanämen daut aula. Un wan jie dee froagen, dee sajen, see kjennen nich läsen, un see läsen kjeenmol Bibel. Doa haben mie twee Stekj wieren, un dee sajen mie aule beid. See läsen nich Bibel. See wieren nich soo waut de Bibel läsen deeden. Un dee deeden äwanämen de Kjoakj doa soo wiet. Un dee, weet jie waut? I know. Un dee hauden dän Prädja een Dum to hoolen, ooda dän unja een Dum, un säden, de Prädja wudd motten rannen un jluppen. Jluppen. Oba weet jie waut, daut es wuarom daut wichtich es, daut wie Sind oppnämen, Onjerajchtichkjeit un sajen, daut woat toom Enj komen. Wie sent em Kjrich bennen. Weet jie waut, daut brukt eene Krauft, toom opp dise Ieed em Jeist läwen. Doawäajen sajcht Jesus emma wada. Daut es, daut sajcht hee en Aposteljeschicht 1 Varsch 8, sajcht hee, ver jie rutgonen doonen, ver jie gonen doonen vekjindjen daut Evangelium, ver jie de Menschen daut brinjen, dan mott jie eent kloa haben, jie woat Krauft fälen. Wan jie woaren one Krauft gonen, dan woa jie vespälen. Un daut es wuarom Menschen vondoag dän Dach, dee wellen uk, oba ons fält et. Kjikj mol, horch mol waut et sajcht en Aposteljeschicht 1,8, sajcht hee. Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen. Un jie woaren miene Zeijen en Jerusalem, en Judäa, en Samaria un en de gaunze Welt sennen. Oba waut sajcht hee doa soo? Krauft. Wie brucken Krauft, toom jäajen disen Enemy gonen. Un doawäajen mott wie seenen, daut wie sent jeistlich un wie motten jäajen dän kjamfen. Amen. Un dän jewennen. Wie sent de Jewenna. Wie sent de Jewenna. So, Halleluja. So, ekj well die bloos sajen, du waut doa horchen deist, jleefst du daut, daut daut Krauft brukt? Wan du daut jleefst, daut daut Krauft brukt, dan woascht du eent weeten, wan dee Krauft nich en die bennen es, dan best du de Vespäla. Un wan du en die bennen best, dan best du de Jewenna. David wia kjlien, met een vollen Jeist von Jesus. Goliat wia groot, oba met een kjlienet von waut hee von bennen haud. Un weet jie, wäa kjeiwlen deed? Dee, wäa von bennen voll wia. Dee, waut von buten voll wia, dee must kjeiwlen, uk nich groot aundasch. Dee, waut von buten groot un fat un stoakj wia, dee kjeiweld, oba dee, waut von bennen voll wia, dee äwanaum daut. Un daut es wäa wie wellen sennen. Aus en dän Harn sien Hus, aus Breeda un Sestren en de Welt. Wie wellen stoakje Christen sennen. Amen? Yes. Un äwanämen. Come on, in Jesus' name. Daut de Schwake sajen, dee sent stoakj. Come on. Woo es de Bibelvarsch? Ekj mott kjikjen. Lot de Schwake sajen, see sent stoakj. Dit deed wie to Joa, weetst du, Hannah? Wan wie fausten deeden un bäden, daut es wua wie to Joa aunfangen deeden. Doa haud ekj noch een Denkj jehoolen. Lot de Schwake sajen, wie sent stoakj. Come on. Kaust daut sajen? Saj, lot de Schwake sajen, ekj sie stoakj. In Jesus' name. Un ekj weet nich, aus ekj daut noch mea, noch dolla kaun woo sajen, aus wan wie fausten deeden. Dan feelst du die schwak, dan feelst du die soo, du feelst somewhere, feelt doa waut. Un wan du dan no oppkjikjen deist, dan woat dien Jeist stoakj. Un doawäajen kaun ekj opp eemol hastich, hast du jefongen? Joel 3:10. Joel 3:10. Ooda daut es jrods een Varsch, waut ekj jrods läsen deed. Wow, that's, waut du mol läsen? Jo, daut sajcht bloos: "Let the weak say, I am strong." Daut es de hinjaschte Poat von de Varsch. Un wäa dän Harn, okay, un sea to enjsten, dän Harn sien Dach es. Oh, okay, ekj deed hia un soo. Okay, jo, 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 jo. De Sonn, de Mon veschien un de Stierns. Ha, opp Plautdietsch sajcht et, mott ekj sajen. Doa sitt see 13. Okay, ekj, no, oba daut wies ekj nich mea, 13. Daut kjemt waut 3 bat 5. Jo, best du en Joel? Jo? No, mien Kapitel es noch bat 21. Ah, okay, oba daut es 4 hia un soo. Daut weet ekj noch. Joel haft een kjlien bät veschieden met de Plautdietsche. Dan mott et 13 sennen. Dan mott wie ons noch nu seenen, woo Varsch daut woat sennen. Wiels dee haft, Enjelsch un Plautdietsch es doa met veschieden. Oba daut es waut ekj junt well sajen. Jie waut doa fausten, un dit mott jie kloa sennen, en de Schwake es hee majchtich. En de Schwake es hee majchtich. Un wan du schwak best, oba du en am die nenjeplaunt hast loten, dan best du majchtich. Un weet jie waut? En Johanes 15, wan wie doa kjikjen dan, waut daut sajen deit, waut hee es, hee es de Wienstock, wie sent de Ranken. Un dan sajcht hee, Varsch 7: "Wan jie en mie bliewen un miene Wieed en junt bliewen, dan froacht no waut jie wellen." No, ekj well een Varsch. "Wäa nich en mie blift, dee woat", okay, wua es et hia? "Dee woat väl Frucht woat brinjen." Ah, okay, wua es et hia, dise Varsch? Dise läs ekj hia noch von die noch wieda. Varsch 4. "Blieft en mie un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun dän Wienstock blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen." Okay, daut es Varsch 5. Johanes 15, Varsch 5. Wan wie en am sent, dan mott wie väl Frucht brinjen. Wan wie nich väl Frucht brinjen, dan sent wie eene Rank, waut doa nich Seet un nojepropt es. Daut, wie motten Frucht brinjen un wie motten säajnen. Un wan du daut weetst, soo krakjt aus du best, wie motten nich, wie woaren. Wie woaren. De Rank, waut aun dän Boom es, dee brinjt Frucht, dee mott nich. Dee kaun. Dee haft sikj, dee mott eena bloos, dee mott sikj hanjejäft haben. Dee mott jleewen, daut et nenjeplaunt es. Un noch eena Sache, waut ekj aun denkjen deed, wan wie em Gloowen verwoats gonen, dan, wie kjennen een poa Dinja kjennen wie. Eena Sache, waut wie motten jleewen, daut de Har ons halpen deit, toom waut wie doa kjennen verwoats gonen, oba daut näakjste es, de Frucht brinjen, daut kjemt rut, wäajen wie en Christ sent. De Frucht, un dee schauf wie nich, daut wie wellen see hia Frucht brinjen. Waut wie aun schaufen doonen, daut es, daut ons Läwen oppjeleent es met am. Daut wie nenjeplaunt sent en am. Daut wie secha stonen en am. Oba de Frucht brinjen, daut waut doa rutkomt, daut es Jeist. Wan de Jeist oppjebut es, dan woat de Jeistlich rutkomen. Galata 5 sajcht krakjt, waut de Jeist aules woat doonen. Jo, Halleluja. Dee produzieet daut em Jeist, oba fisisch woat et rutkomen. Jo. Ons jeistlicha Jeist, ons Jeist haft noch nich een jeistlichen Kjarpa. That's right. Wie haben een fisischen Kjarpa, doawäajen doo wie fisisch Frucht brinjen. Un dan daut de Jeist äwanämen kaun, dan mott daut Fleesch de Frucht vom Jeist brinjen. Un wan de Jeist, dan mott de Fleesch mott de Frucht brinjen vom Jeist. Because wan dee nich daut kaun brinjen, dan brinjt de Fleesch Frucht vom Fleesch. Un daut es krakjt waut et sajcht. Daut es toom Doot, daut es Sind, daut es Onjerajchtichkjeit, Hurarie, Stälarie un aul daut. Oba waut de Jeist es, daut es, wie weeten krakjt, Leew, Jeduldich, Frintlichkjeit, un lang aunhoolent un daut Jleewen un emma wieda verwoats gonen, daut es waut de Jeist von ons well haben. Amen. So, Halleluja. Thank you, Jesus. Wäa haft aula met ons toop fausten, wäa hia kjikjen deit? Come on. Deist du met ons toop fausten, dit es 21 Doag. Wan du deist, doo doa een Dumen han un saj, bloos, ooda du best een Dumen han. Schriew daut, doo daut unja, daut wie seenen kjennen, wäa aula met ons fausten toop deit. Come on. Come on. Sent jie aula soo waut nich doonen, un wan jie aula sent waut nich doonen, daut es gaunz okay. Daut es kjeen Jemuss, dit es een fria Well. Wan wie hia räden, dan woat sikj veleicht een bät hieren, daut es een Bemuss. Daut es een fria Well. Oba wie freien ons, wan jie met ons toop gonen doonen, nä? Esther, dee called daut Volkj toop un säd: "Well wie fausten, because wie sent en eene schwierje Tiet." Un wan, väle Menschen kjennen uk waut sajen, oba ekj jleew en Mexiko, wie sent en eene schwierje Tiet. Wan nich een Miracle woat passieren, dan kaun et de aundre Wajch dreien. Un ekj jleew daut soo, wie de Kjoakj es en eene schwierje Tiet, wuarom de Kjoakj, dee haft sikj aun Menschen jebut, enne Städ aun Gott. Un wan de Kjoakj nich sikj aun Gott jebut haft, bloos aun Menschen jebut haft, wan Menschen woaren faulen, dan fault de Kjoakj uk. Un doawäajen sach wie daut en 2020, daut väle, väle Kjoakjen faulen deeden. Wuarom? Wäajen Menschen faulen. Menschen faulen fa dit Covid. Menschen faulen fa de Onjerajchtichkjeit, waut de Welt jäwen deed. Un weet jie waut, jiede Kjoakj, waut dan faulen deed, dee wia aun Menschen jebut, enne Städ aun Gott. Un weet jie, Must met Febateschta bie de Däa stonen, soo woo heet daut Fleesch wia. That's right. Enne Städ de baptism of Holy Spirit prädjen. Come on! Musten dise Stoff doa rut stonen han toom Henj wauschen. Enne Städ daut Wuat prädjen, waut ons wauschen deit. Wow, that's right. Dee wullen aules physically nämen, waut em Jeist sull passieren. Un weet jie waut, mien Testa, dee daut baste, waut dee schaufen, dee wullen Feeba testen, daut es dit. Like, dee schaufen nua fein. Wan ekj dee dan mol Feeba doa aunhoolen doo, dee wiest emma 100%, weet jie? Dee wiest emma jlikj opp 37. So, ooda 36, whatever it is. Oba dee wiest normal, weet jie? Un dan, wan ons Kjarpa dan nich oppleien deit, dan mott wie am dit jäwen. Dan, come on, in Jesus' name. Du woascht oppleien, du woascht daut doonen, waut Gott sajen deit, un em Jeist operaten, dan woa wie uk em Jeist waundlen. Weet jie, väle, waut dit es, waut mie sea wichtich es, waut wie seenen, daut wan de Kjoakj em Fleesch waundlen deit. Un wie wellen nu bloos sajen, wan wie opp eemol em Fleesch waundlen doonen. Wan wie ons opp eemol woaren to seenen kjrieen. Weet jie, waut eene Kjoakj deit, waut em Fleesch waundlen deit? Dee woat produzieren, waut Fleesch produzieren deit. Un eent es daut, waut daut es, dee woaren daut gaunz ieeschte daut kjikjen, waut Fleesch kjikjen deit. Dee woaren daut gaunz ieeschte hieren, waut Fleesch hieren deit. Un gaunz ieeschte seenen, waut Fleesch seenen deit. Waut meent daut met dit? Dan mott wie kjikjen, waut Jesus opp dise Ieed deed. Jesus kjeem un bewees, woo Gott sien Rikj wia. Wan wie daut läsen, dan aulawäajen läsen, Matäus, du läst aulawäajen, woo Jesus emma wada sajcht, woo Gott sien Rikj wia. Waut wia Gott sien Rikj? Daut wia em Jeist. De Jinja jleewden, dee wudden daut hia opp Ieed oppstalen. De Jinja jleewden, dee wudden daut hia Haft daut uk, oba en ons. En ons, jo, gaunz secha. Oba dee jleewden, dee wudden daut hia ons oppstalen, physically, un wudden gonen met Sword, wudden gonen Menschen Kopp aufschnieden. Un dee sagen daut, met een goldenen Stock sull dee rejieren. Jo, daut dee sull, de Menschen sullen sikj unja dän stalen. Oba nu opp eemol haft sikj jesajcht, daut mott em Jeist passieren. Un weet jie, woo Jesus daut wiesen deed? Wan ekj kom een Rikj oppstalen, dan mott een poa Dinja flieen. Eent es, wan ekj woa nenkomen met Gott sien Rikj, dan mott daut beese Rikj sikj unjadoonen. Daut wees daut fuaz. Waut wia daut? Beese Jeista deeden oppakjen. Wan beese Jeista nich oppakjen doonen, wan wie woa nenkomen doonen, wan wie irjentwua sent, dee noch nerjens wua oppjeakjt haben, dan sell wie ons froagen, wonen wie em Fleesch? Wan eene Kjoakj es, waut doa aul haft fa Joaren jestonen, un doa kjeen beesa Jeist nich haft oppjeakjt doa bennen, un dit saj ekj gaunz humble, dit kaun ekj nich aundasch sajen aus humble. Dee saj ekj soo dit, doa es Fleesch bennen. Because wan doa Jeist bennen es, wan daut bie Jesus passieren, de Dinja passieren, dan mott daut vondoag uk passieren. Näakjste. Daut woat. Daut woat. Wan de Krankheit nerjens woat wada jeheelt. Dee komen doa nenn, dee gonen doa rut. Dee komen doa nenn, gonen doa rut. Dee haben veleicht een Bulletin un dee woaren hia emma oppschriewen, 20 Jebäda, waut wie vondoag äwabäden fa aul dee, waut krank sent. Herman, Daniel, Jiet, Jelt, Stientje, ba, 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 dee sent aula krank, wie woaren aula noch een kort Jebäd sajen, un dan woa wie daut doonen. Weet jie waut, oba doa es nich de Akj bennen, waut de Bibel sajen deit. Got han, saulft dee aun, bät, declared, moakt dee frie, un heelt dee em Nomen von Jesus. Wan daut nich passieren deit, dan es Fleesch. Okay, sent een poa Dinja, waut wie bloos motten kloa haben. Daut näakjste, daut wie sea, sea kloa motten haben, dee doa de Tung veendren. Wan de Tung nich veendat woat en de Kjoakj, dan es doa Fleesch bennen. Waut saj ekj met daut? Eent es dit. Äwa Menschen räden, Menschen utholen, waut schlajcht sent, un Striedarie, Aufgonst, un aul dise Dinja. Wan daut nich endren deit en de Kjoakj, dan lot mie dit sajen, dan woat nich em Tung jerät. Jo, daut es uk bloos Fleesch, waut doa rejieet woat. Jo. Doa produzieet bloos soont, waut von Fleesch jeproduzieet woat. That's right. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie daut motten jleewen. Come on, Bernardo, Bernardo Rempel, welcome. Halleluja. Look at that. Wow. Ons brother. So, un Eldon un Johnny Fout, come on, Sarah Knalsen, welcome here, welcome, welcome. Jie sent aula aum Fia, ekj kaun daut seenen. Un daut freit mie soo sea. Oba dit jrod well ekj junt bloos nu sajen, wan dit aula nich passieren, ekj go nich soo sea no dien Prädja un saj, du best em Fleesch benn. Ekj well die sajen, bloos, waut woascht du en dien Läwen doonen? Doo du gonen. Doo du veloten, wan et fält, un go doo waut un see die somewhere, wua du die kaust unjastalen, wua du kaust von lieren, un daut du kaust met dee toop komen. Jeistlich jelieet woascht. Dit es ons sea, sea wichtich. Weet jie, wan jie wisten, waut ekj mie dit Joa Aunfangs Joa feelen deed, dan wudd jie veleicht jesajcht haben, waut deit hee hia un soo. Weet jie, wua ekj mie feel, wua ekj daut gaunz kjlanste sie? Opp ieescht, daut gaunz kjlanste, wua ekj mie feel opp dise Ieed, daut es, daut ekj saul daut dietsche Volkj leiden. Ekj feel mie soo, aus daut dietsche Volkj, daut es een eenkoppjet, stiefkoppjet, daut es een Volkj, waut doa noch sea, sea schwoa es un ekj de Mank, un daut saul to leiden. Un ekj saj, ver wie 21 Doag aunfangen to fausten, daut wia mie gaunz wichtichste, daut ekj woa een Leida sennen. Een Leida sennen, daut dit Volkj kaun leiden. Un doawäajen jleew ekj daut, daut wie motten, doa wua wie daut gaunz schwakste aun sent, doa mott wie jleewen, daut de Herr ons beroopen haft, daut gaunz stoakste to woaren. Saj ekj daut vondoag dän Dach aul? No, ekj saj daut noch nich gaunz. Oba ekj woa, in Jesus' name. Ekj woa tus de basta Leida sennen. Ekj woa mank onse Famielje, enne Kjoakj. Ekj woa, wua wie woaren sennen, doa woa ekj de basta Leida sennen. Wiels de Herr haft jesajcht, daut es waut wie woaren sennen. 2021, dree Dinja waut wie vefausten doonen. Stoakja Leida sennen, tus em Hus, enne Kjoakj, un daut tweede es, daut dit Launt woat veendat woaren, de Menschen woaren toom Gloowen komen, un daut kunn opp eemol, ekj wia jistren opp eene Städ, ekj fua opp eene Städ han, un dan sajcht hee, waut jleefst du? Du kaust daut seenen, dee kjikjt mie aun un sajcht, waut jleefst du, wan opp eemol Trump saul doa komen en Mexiko? Sajcht hee, waut woat daut jäwen? Sajcht hee, hey, dit woat oba sea waut Grootet jäwen. Ekj saj, jo, ekj jleew jo. Ekj jleew jo, ekj saj nich, dee woat komen, weet jie. Ekj hab kjeene Idee nich. Oba hee sajcht bloos. Un weet jie, nu es een bät jerät von, eenjemol dee sajen, dan kunn opp eemol aus Venezuela passieet wia, kunn opp eemol Mexiko uk, wiels Trump haft jesajcht, dit es hia een bät oajch. Dee well han, daut saul toom Enj jemoakt. Jo. Dee sajcht nich, daut hee well nenkomen. I know. Un dan wudden see ieescht mol guilty finjen jäajen de States, dee daut wudden. Jo, wan dee Maun eemol eene Uasoak haben, wudd daut es een Jesaz, aulawäajen een Jesaz. Menschen rannen sikj met aundre Jesazen rom. Un jleewen, dee woaren nu bloos gaunz direkt irjentwua äwastaupen. Dee es väl kjlieekja aun sien Jesaz aus de mieeschte Christen aun Ieed sent. Ooh, come on. Väl kjlieekja en daut Jesaz, wua hee mau operaten deit, aus de väle Christen sent. Oba daut Jesaz von Frieheit. Oba eent, waut ekj die bloos well sajen, aus wie daut jlikjen ooda nich. Wan wie bäden fa Veendrunk, dan kunn et, waut Gott ons mau auntwuaden. Kunn et irjentwaut jäwen. Daut es waut mie doa fuaz biefelt. Ekj wia aun eene Sied Toondesch, waut see aun de aundre Toondesch, un jana wia aun de aundre Sied. Dan kjikjt hee mie aun un vetald wie doa. Dan docht ekj bloos soo, ekj bäd. Un wie fausten. Daut kjenn ekj nich, daut ekj fausten. Oba ekj saj bloos, wie fausten un bäden. Something kaun passieren. Something woat passieren. Something woat passieren. Wan em Oolen Testament, wan daut Volkj sikj ieescht trigjdreien deed no Gott, waut passieed dan? Dan musten see wada de enemies defeating, wua see hauden lang wada met toop jeläft. Un hia en dit Launt sent väl Fiend. I know. Fiend toom twei moaken. Jo. Fiend toom kaputt moaken. Fiend toom de Jerajchte äa Jelt wajchstälen. Aule Sorten Jelt aunnämen, waut dee nich Rajcht fa haben. Un aul soone Dinja es doa. Krakjt. Un doawäajen jrod, wäajen de Filista, dee kjeemen emma nenn. Aules fuatstälen. Aules fuatstälen. Dan deeden see, de Israeliten, dee fluagen met dee toop. Just wait, bat Mexiko woat Samson haben, dee de Foxes woat selfst toop brinjen, bat Fia opp de Ieed fleien oppschekjen. Dan jo, dan woat et schadre. Doa de Puat wajchnämen. Daut es big. Väl, Samson, dee, meent, doa schitzt et wajch. Jo, jo, Samson, dee jinkj un pakt doa eene Tonn Puaten aun, waut emma daut wia, un neem dee wajch. Waut meent hee? Dee Schitz, wua dee sikj haud romjebut un jleewden, see wieren protected, dee neem Samson daut gaunz ieeschte wajch. Un säd hee, nu wajch. Un dan flautren de Junges, because dee sagen daut, hia es waut aundret doahinja. Hee haud jedocht, Samson, weet wie dän waut jeloten haben. Gaunz normal. Jo. 100% normal. Meist emma waut aufjeteekjent es, daut es emma because wan dee nich normal jeloten haud, wudden dee nich han durft utfiguren von wua dee Krauft häakjeem. Jo. Dee haud kjeene Muscles. Un daut es wuarom ons vondoag veleicht gaunz normal sent, wan wie romgonen doa. Weetst du waut, eent von die Doag ver du fausten deetst, sach die een Mensch. Sach een bät abnormal. Jo, eent von die Doag ver sitt die veleicht met Fatbuckich, soo aus mie met Loten doa aul. Un ekj weet, Peter Lisa säd jrod to mie, ekj hab mie een bät veleet. Werkjlich, kaun ekj nich sajen. Oba ekj saj, eent von die Doag wieda. Wäa mie nich wudd däachlich seenen ooda soo, dee wudd sajen, na, daut es krakjt de John waut ieescht. Krakjt de Ona waut ieescht. Krakjt dee, wäa emma du best, daut es krakjt dee. Oba weetst du waut? Ennalich es daut opp eemol haustich jesajcht, daut es een gaunz aundra John. Daut es een gaunz aundra Ona. Daut es opp eemol, dee haft bennen waut sikj oppjebut. Wan dee opp eemol aun de Puaten aunkjemt, de Jeistawelt sitt daut, dit es waut aundret. Von wua haft dee de Krauft häa? Wan dee prädjen deit, doa es Krauft doahinja. Doa passieren Dinja, doa passieet Wunda. Wuarom? Daut es because ekj hab mie enne veschlotne Däaren doahinja, hab ekj mie oppjebut, un daut waut openlich rutkomen, waut buten rom es, waut de Menschen woaren seenen, dee woaren nich weeten, von wua daut häakjemt. Daut weeten bloos dee, waut em Jeist waundlen doonen. De Israeliten wisten daut, wua Samson siene Krauft häa haud. Dee wisten daut, dee haud von dän Harn häa. Wuarom? Wiels de Fru, dee kjrieech daut aul ver see dän jebuaren deed, daut dit wudd een besondra Maun sennen. Oba sajcht dan, aus et dit, dee saul kjeenmol Hoa aufjeschnäden woaren. Wuarom? Wiels daut wia, kjeenmol drinkjen. Wiels daut wia de Harlichkjeit Gottes, wia de Hoa, un dee saul nich aufjeschnäden, de Harlichkjeit Gottes, un daut Drinkjen. Daut repräsentieet daut. Un daut Drinkjen, daut saul, dee saul emma kjennen kloa denkjen, un dän sien Läwen saul emma kloa sennen opp de Ieed. Daut dee nich wudd siene Ideas wajchjäwen. Weetst du waut, some Dinja, wan du fausten deist, daut brukt nich de Welt weeten. Woo du daut deist, wan Menschen mie komen froagen, woo kaust du fa 21 Doag nich äten? Weetst du waut, daut kjemmat dee nuscht. Ekj doo 21 Doag nich fausten, wan 21 Doag nich äten. Oba wan doa dan eena es, waut ekj weet, dee well uk daut, un dee haft een Hunga uk no Gott, weetst du waut, dan es de Story gaunz aundasch. Oba wan doa irjent eene Näs es, waut doa met lang es, waut doa irjentwua sikj well mank hinjen, wua dee nich soo mank hieren, bloos toom wellen waut utfinjen, weetst du waut? Back up in Jesus' name. Come on. Ekj well forwards komen. Jo? Wan dee daut weeten, wuarom mien Bät doa sitt, I don't care. Mien Fleesch sitt doa, oba mien Jeist sitt jrata, okay? Dee woat oppjebut woaren un ekj woa daut läwen in Jesus' name. Amen? Amen. Waut kaust du sajen? Woo west du han, daut ekj saj soo? Na, veleicht sajcht hee some, dee well uk wieda. Waut kaust du sajen? Ekj hab nich väl to sajen. Ona jeit vondoag veleicht een bät, dee wia vondoag een bät met schwak hia, nä? Ekj wia, jo. Oba nu nich mea, nä? Nich soo leewa, come on, halleluja. Ekj wia schon met schwak. Ekj deed bowen schaufen, wia een bät blajch no mie. Un opp eemol jinkj ekj mol een bät nenn. Jinkj mie mol een bät dol. Weetst du, wan eena nich äten deit, dan jeit et noch eemol een bät schwoa. Oba doawäajen saj ekj junt, veleicht een bät schwak, oba em Jeist stoakj, in Jesus' name, wie woaren et derchfieren, nä? Amen. Soo, un wie woaren bloos forwards gonen, bat de Har wada kjemt. Halleluja. Wie freien ons fa junt, aul dee waut dit doonen. Jäft nich opp, stot aun, got forwards, un denkjt doaraun, dit es nich vejäfs. Daut waut jie doonen, daut es nich vejäfs. Un wan du soo jleewen deist, oh, waut helt et aun? Bie daut du deist daut fa Menschen. Dan woat dien Fleesch bloos belieet woaren. Oba wan du daut nich bloos fa Menschen deist, du motst twee Dinja doonen. Fleesch belieren un Jeist oppbuen. Wan du nich daut beides deist, dan woascht du veleicht bloos een feinet Fleesch haben. Oba wan du woascht em Jeist oppjebut sennen, dan woascht du met Power gonen. Dan woascht du Dinja äwanämen, waut du dochst, waut onmäajlich wia, nä? Come on. Wie haben Dinja jeseenen en ons Läwen, waut ekj nich weet, waut onmäajlich es. Weetst du, daut es onmäajlich fa Menschen un daut es mäajlich bie Gott. Veleicht es eena, sajcht, du hast noch nervous een financial breakthrough jekjräajen en dien Läwen. Fang aun to fausten. Jleew daut, daut Gott woat dien Läwen veendren. Ekj saj nich, daut financial daut jratste es, daut es daut kjlanste, es aun aul ea mol jesajcht en de Kjoakj. Oba ekj saj junt dit, wie motten en daut krakjt soo breakthrough haben, aus en diene Lost, waut du läwen deist, because daut es uk Lost, en diene Dinja, waut du en dien Läwen schwoa veleicht doa komen. That's right. Wan et soo sea dienet es, dan woascht du never loskomen. Oba wan et nich mea dienet es, dan woascht. Daut du kaust diene Uagen wajchdreien von waut dise Ieed es. Un du kjikjst opp eemol opp un sajchst, daut es nich aundasch mäajlich aus de Omkjikj. Daut es nich aundasch mäajlich aus onse Krauft kjemt von am. Nu woa wie seenen Breakthrough en onse Läwes. Amen. Wäa well aula seenen Breakthrough en 2026 en sien Läwen? Come on, schrieft unja Breakthrough in Jesus' name. Ekj jleich daut aula jie. Waut jie motten een kjlien bät dolla nenkomen. Wie sent daut dietsche Volkj, wan wie hoolen daut noch een bät clean. Oba wie woaren opphowen. Daut woat dolla breakthrough en 2026. Halleluja. Wie woaren breakthrough seenen en ons Läwen. Un Menschen woaren frie woaren. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un waut emma du die hast väajenomen, waut du west dit Joa veendat woaren, ha daut kloa en dien Läwen, jleew daut un sto opp daut. Un eent, waut ekj die well sajen, Hunga brocht dän Sän trigj nom Voda. Hunga brocht dän Sän trigj nom Voda. Wan du nich een Hunga no Jerajchtichkjeit hast un du nich een Hunga no Gott hast, woat die daut kjeenmol aunbrinjen. Du motst een Hunga han em Jeist, soo waut du woascht seenen, waut hee haft. Woo kaust du een Hunga kjrieen? Daut derchbräakjen, waut die nich jankren deit. Un weetst, väle Menschen komen no eenem, un dee komen emma wada sajen, mie jeit daut nich scheen Bibel läsen. Ekj weet nich, wuarom Bibel läsen. Ekj kaun daut nich. Ekj wudd väl leewa bloos horchen. Ekj wudd väl leewa bloos aun TikTok sitten un seenen, doa Bibel bie sennen. Oba doa sent kjeene Bibeln bie. Weetst du, waut daut brukt? Daut brukt, eent, fausten. Sea, sea wichtich. Oba daut näakjste es, du deist daut doonen, waut die veleicht nich soo sea scheen jeit. Du moakst een habit un sajchst, dit woa ekj doonen. Ekj woa mie to Sied stalen. Ekj woa daut doonen en mien Läwen. Dan woat daut opp eemol fangen aun een Hunga to bekomen en dien Läwen, soo aus daut kjeem ea. Jleew jie, Jesus jankad daut soo sea, 40 Doag to fausten? Nich mol veleicht. Oba Jesus deed waut derchbräakjen, soo daut hee kunn met däm Voda toop sennen. Hee meent daut soo. Doano, wan hee meed wia, daut wia fa de authority hia opp de Ieed. Jo, gaunz secha, gaunz secha. Oba wan dee bäden jinkj, jleew jie, dee woat nich soo meed jewast? Wie brucken nich fausten, seenen aus Gott ons nich mea woat hieren. No, no, daut mott wie soo kloa han. Oba wie waut wie doonen, wie doonen ons selfst to Sied, soo daut Gott opp de Ieed kaun noppkomen. Because Gott es de eensje Wajch, woo dee hia von de schaufen un noppkomen kaun, actually es derch dän Mensch. Un wan wie voll von ons selfst sent, wie kjennen nich Gott raufbrinjen. Soo, wan wie ons to Sied doonen, dan lot wie Gott ne Chance, derch ons opp de Ieed nopptokomen. Soo, daut meent nich, oh, wie sent soone Sinda, wie motten ons nu mol soo sea deemootjen, nu woa wie mol trigj no Gott komen, Buße doonen. Väl mea Gott Jeläajenheit jäwen en ons Ieed. Unless du best daut. Unless du läfst en aul dee Sinden, wua du aul goot weetst, wua du aul sust von frie sennen. Unless du best soo stolt, wuarom nich? Deemootich die mol met fausten. Oba dit sull wie aus Christ aul aula sennen. Wie komen nich no Gott, aus wie sent nich Christ, wie sent voll Sind un wie sent stolt. No, wie komen no Gott, fa wie sajen, wie jäwen die Jeläajenheit, toom hia opp de Ieed noppkomen derch mie. Daut es waut bie mie fausten es. Because mien Läwen saul gaunz derch daut Joa oppleien met Gott. Nich, nu ha ekj daut Joa äwa en Sinda jeläft. Un dan, wan ekj aunfangs Joa, woa ekj emma fausten un mie deemootjen un sajen, nu well ekj wada Gott. Un dan wada gonen läwen, soo aus ekj well. Ekj sieekj derch daut Joa Gott. Oba de ieeschte Tiet em Joa, doo ekj dedicating. Ieescht mol sajen, dit es waut mien gaunzet Joa saul sennen. Hanjejäft. Ut een Stich jeriemt, soo daut Gott kaun opp de Ieed sennen derch mie. Amen, amen. Because wan dit es, come on, breakthrough, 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 breakthrough in Jesus' name. So be it in your lives. So be it. Daut woat passieren in Jesus' name. Un dit krakjt waut du sajen deist. Of course, wan du addictions sent, du kaust nich mea loskomen von pornography, du kaust nich von drinkjen loskomen. Fang aun to fausten, bräakj daut mol auf, du woascht daut kjennen. Oba daut sull aus ons, aus Christ, waut aul 15 Joa Christ jewast sent, niemols de Uasoak sennen, wuarom wie fausten. I know. Wie sullen aul, wan wie 15 Joa Christ sent, dan sent wie at least aul 14 Joa frie sennen. De Howel sull daut ieeschte Joa aufbräakjen. Un doawäajen es daut, daut es nich, daut wie soo väl von Gott kjrieen, Gott kjricht von ons. Wie jäwen dän de Jeläajenheit, opp Ieed nopptokomen, sikj mol to bewiesen, wäa hee actually es, daut Menschen uk noch een Hunga jäwen no Gott. Jo, because wan wie daut ieescht seenen, dan, I don't know, woo junt daut deit, oba wan jie lang nich han jeseenen Gott moven en jun Läwen, dan fangt sikj aun en Wolkje, en Wolkje bie Kjarscht to feelen. Du feelst die soo, du best opp dise Ieed, sest nuscht, doawäajen räden de mieeschte Menschen, bat dee wellen em Himmel sennen. Dee experience Gott goa opp de Ieed. Jo, de Frucht es noch nich doa, de Bläda sent vewajcht. Jo, dee luren die bloos Dach un Nacht. Best du eena, dee luascht uk bloos emma em Himmel? Ekj wudd sajen, eenjemol fausten, dan lieet hee noch een bät Himmel. That's right. Because daut, ekj denkj, daut es, okay, nu well hee doa. Oba ekj saj, wan du Gott beläwen deist opp dise Ieed, dan opp eemol sajchst du, ah, yes, doa woat mea passieren. Miene Famielje woat jerat woaren, dit Launt woat jerat woaren, dit Launt woat veendat woaren, miene Kjinja un Grootkjinja woaren Jesus opp dise Ieed haben. Jesus woat noch groote Dinja kjennen opp dise Ieed doonen. Wiels ekj opp dise Ieed sie, ekj well loten Gott derch mie schaufen. Daut Gott kaun opp dise Ieed daut doonen, waut hee haft aul wult opp dise Ieed doonen, aul velangt. Un wan du daut opp eemol seenen deist, dan woascht du goanich soo sea hia em Himmel. Yes, Himmel es ons Tus, doa woa wie De Bibel sajcht, wie sellen no am luren. Hee woat fa dee komen, waut no am luren. Jo, gaunz secha. Oba wie seenen daut uk, Menschen vondoag dän Dach, väle Menschen, dee räden sest doavon aus bloos Jesus. Dee woat trigjkomen, dee woat bloos doa un doa un doa un doa. Dee woaren goanich dän loten hia opp de Ieed schaufen. Un dee well oba hia opp de Ieed schaufen. Oh jo, 100%. Un wan dee, wie sellen emma no dän luren, oba wäarent wie luren, rein emma vollstendich, jo, hia soo dankboa sennen un sien Rikj hia groot moaken. Oh jo, wan Paulus sajcht, es daut, Paulus sajcht, ekj wudd uk jleichen em Himmel to sennen, oba sajcht hee, wäajen junt hia, sie ekj hia noch. Sajcht hee, because ekj kaun daut seenen, junt fält daut hia aun mie. Dee wia sea brow, oba daut es waut hee sajcht. Secha. Dee wia sikj secha un dee sajcht, wan ekj hia opp Ieed sie, woat dise Welt bäta. Wan ekj dise Ieed sie, woaren Christen lieren dee mea. Un daut es wäa ekj well sennen. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. We love you all so much. Wie seenen daut. Wie wellen junt bloos sajen, share daut met, wan du eena best, waut dit uk, waut met ons toop gonen deit, share daut met, jleew fa mea, jleew daut dit woat passieren, un jleew daut, daut 2026 woat een bätret Joa sennen aus jemols ea en dien Läwen. Du woascht daut seenen, wua du aul lang fa jebät hast. Veleicht hast du some Dinja, wua du jebät hast, krakjt waut Ronald säd. Wie sent best veleicht aul frie von Dinja, wua du bie jebungen wieescht. Oba eent es, waut du en dien Läwen nich sitst, daut sitst, daut Gott siene Krauft derch die schälen deit. Daut Demons veloten woaren, daut Dinja en dien Läwen es. Weetst du waut? Daut sent Dinja, wie haben een Hunga doano. Ekj hab met Christen jerät. Dee sent aul lang, dee sent daut ieeschte, wan dee bekjieet sent. Daut meist gaunz ieeschte, waut dee jleewen, dan dee jleewen fa, daut doa woaren groote Dinja derch äa Läwen passieren. Dan rätst du opp eemol met een Christ, waut aul 5 Joa un 10 Joa Christ jewast es, dan es daut opp eemol goanich mea wichtich, waut Gott opp dise Ieed deit. Wuarom? Wiels wie haben nich mea ons Fokus, daut Gott ons kaun opp dise Ieed brucken. Woa wie daut doonen? Woa wie sajen, Gott, hia sie ekj. Hia sie ekj. Jesaja, wan Jesus, wan Gott fruach, wäm kaun ekj opp dise Ieed brucken? Dan sajcht Jesaja, hia sie ekj, schekj mie. Muchten du un ekj soo aus dee Menschen sennen, daut wie woaren sajen, Gott, derch dit Fausten un Bäden, hia sie ekj, schekj mie en dise Welt nenn, schekj mie en dise Tiet, wua ekj woa fausten un bäden, schekj mie, daut ekj woa gonen dee Dinja doonen, waut doa noch opp dise Ieed fält to doonen. Moak mie de jeistliche Uagen op. Jo, moak mie de jeistliche Uaren op. Moak mie daut op, daut ekj woa hieren, waut fält to doonen. Daut ekj woa räden, waut fält to doonen. Daut ekj woa seenen, waut fält to doonen. Daut ekj woa nerwes mea trigj gonen, sonda ekj woa verwoats rannen. Ekj woa nom Voda gonen. Ekj woa seenen, waut hee fa mie haft, un ekj woa daut gonen doonen, in Jesus' name. Daut es waut ekj, schekj mie. Weetst du, daut wia een poa Moonat trigj, daut sent, jleew ekj, probably 6 Moonat trigj, dan säd de Herr to mie, dan haud ekj mea Bootschoften von doa, schekj mie. Un weetst du waut, daut es soo sea wichtich, daut Wuat. Wie sent jeschekjt, nä? Daut hee daut waut du dan prädjen deist. Jo, daut wie sent jeschekjt. Oba daut wie daut en ons opphan, daut wie sajen, schekj mie. Daut daut es een Dinkj, wie doonen ons nich trigjhoolen toom gonen. Weetst du, wan du opp eemol, wan de Herr to die wudd räden un sajen, du sust en een aundret Launt trakjen, wurscht du dan noch emol sajen, du wieescht jeschekjt? Ooda wan dee die opp eemol wudd sajen, du sust dit, un lot mie dit sajen, dee woat die nich crazy Dinja sajen, wua du nich reed fa best. Du weetst et aul, du woascht aul han somewhere jefroacht. Oba wan dee die dan waut sajen, woo wurscht dan sajen? No, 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 nich dit, nich dit. Weetst du waut? Du motst wada reed fa sennen un sajen, yes, Lord, wan du jleefst, daut es bäta fa mie. Un lot mie dit sajen, dee well nich waut Schlajchtret fa die, dee well waut Bätret fa die. Dan woa wie reed sennen toom gonen. Daut es waut ekj meen. Wie sent jeschekjt, oba wie reed sennen uk, to, wua wie woaren hanjejäft sennen toom gonen. In Jesus' name. Come on. Halleluja. Hast waut to sajen to dise congregation, dise 40.000, waut hia dit woaren boolt sennen? Waut woascht du sajen? Come on, in Jesus' name. Shalom. Shalom, halleluja. Peter, Lisa, waut hast du to sajen to dise? Shalom, shalom, jo, jo, jo. Shalom, nuscht waut Besondret, nuscht waut, dit es soo Besondret. Waut, waut? Shalom means nothing missing, nothing broken. Waut noch? That's exactly what it means. Nothing missing, nothing broken. Come on. Shalom. Nuscht, nuscht, nuscht twei. Shalom. Nothing missing and nothing broken. Daut es nuscht nich waut twei. Doa fält nuscht. Un doa fält nuscht. Nothing missing, doa fält nuscht. Nothing broken. Nuscht nich twei. That's what shalom means, peace. Na, Jamila, bie die sitt bie soo waut twei. Jo, hia es onse, dee haft Shalom noch nich vestonen. Äa Hinjanomen es Shalom. Nich äa Hinjanomen. Oh nä, äa tweeda Nomen. Äa tweeda Nomen es Shalom, oba dee haft daut noch nich vestonen. So, come on, Mary. There you go, Shalom. Shalom, Halleluja. Jo. Un wie sent soo jesäajent to seenen, waut wie wieda woaren doonen. In Jesus' name, Halleluja. We bless you all un hat een jesäajenden Owent wieda. Un jie waut aula met ons toop gonen doonen, jäft nich opp, jäft nich en. Dit es daut wieet in Jesus' name. Halleluja. Dit kjlien Stootje auleen sennen, ekj weet noch krakjt. Na jo, wie wellen nich opphieren. See well soo lang, oba ekj mott noch eena sajen. Jo? Daut ieeschte Mol, wan ekj fa 21 Doag fausten deed, mie wia daut soo sea elend, ekj jinkj soo sea rom un säd, daut helt nuscht aun. Oba ekj wia meist doa un docht ekj soo, waut fa eene groote Schaund wudd dit sennen, wan ekj nu noch wudd oppjäwen. Weetst du waut? Un ekj muak daut derch un daut es et emma wieet jewast. Un nu sent wie toom vieeden Mol jlikj, waut wie dit doonen. Un ekj kaun junt bloos sajen, daut jeit bloos jiedet Mol, ekj weet nich, scheena, oba ekj kaun jiedet Mol dolla wausen. In Jesus' name. Amen. Daut es waut wie daut doonen. We love you guys. Shalom, shalom. Milton, blessings to you. Luella, come on, be blessed. Un Jap Klosen, jie sent aula, jie sent jesäajent. Jlikj daut wan jie schriewen doonen, waut jie daut jo von Spoos, wie feelen ons gaunz no un junt aula. Emma wada live gonen doonen un daut jeit scheen to seenen, wäa doa aula kjemt. So, wan du noch nich subscribed best, subscribe to the YouTube channel, daut jie kjennen aules kjrieen, daut opp dän Bell Button oppdrekjen, daut jie woaren jiedet Mol enwoaren, wan wie live gonen, dan wan wie woaren wada. Wie proowen jieda Medwäakj live to gonen, Klock 8. Oba ekj hab noch mol een bät waut mank, jie sent oba aun enjeworden. Oba wie wellen seenen, fa daut kjennen see daut wieda doonen. Un dan noch bie ons tweschen säwen Mol de Wäakj, wua wie sent live to gonen. Ekj weet nich woo väl, oba yes. Wie sent nich soo naiv. Wie doonen bloos gonen, wan et nich fält. In Jesus' name, eensmol fält doa noch väl. Un soo aules? Come on, ekj well junt bloos, wie wellen fa junt noch bäden. Jie waut fausten doonen, daut jie stoakj derchgonen doonen, daut jie Hopninj seenen doonen. Un daut es derch Fausten mott jie Hopninj seenen. Wan jie nich Hopninj seenen doonen, dan helt Fausten nuscht aun. Jie motten Hopninj seenen. Come on, thank you, Jesus. I love you, Lord. Un ekj saj bloos Hopninj fa dise Breeda un Sestren, waut doa fausten doonen en dise Tiet. Daut dee woaren Hopninj seenen, daut dee woaren Läwen seenen, daut dee woaren seenen, daut et waut wieet es, daut dee woaren seenen, wäa de Voda es, un daut dee nuscht woaren oppjäwen. Ekj dank die, Jesus, fa dee, waut sikj entscheiden haben, dee woaren et derchfieren. Dee, waut sikj haben veleicht haben oppjejäft, dee woaren fresch aunfangen. Un dee woaren gonen, un dee woaren stonen, un dee woaren secha sennen en waut see doonen. In Jesus' name. Be blessed, be strong in Jesus' name. Un wie seenen ons hia wada aula Friedach, koop Friedach. Moak sure, jie komen Friedach wada, dan woa wie wada live sennen, 7:30. 7:30. Wan jie von hia rom sent, komt hia en Harn sien Hus, Kilometer 23, een bät Korridor. Un doa haben wie en Harn sien Hus. Ekj jleew, daut es een kjlien bät Rum. Friedach woat veleicht voll sennen, oba komt nenn tiedich. Un komt un drinkjt Koffe un sitt met ons toop in Jesus' name. Un uk waut wie aun teaching haben, I'm super excited. Ekj weet nich waut du woascht haben, oba ekj kjikj forward fa daut. Un hee de testimony aul jesajcht, waut Ona Sindach haud jebrocht. Come on, wan jie nich haben, go trigj, was powerful, un dan go wada wieda. In Jesus' name. Amen. Gott veendat, wan wie daut loten doonen. Amen. Halleluja. Wie sent testimony doafäa. Amen. Jo. So, be blessed. Un dan seenen wie ons hia aula lota. In Jesus' name. Shalom. Shalom.